lokho siyaqhubeka yiyo lokho siyaqhubekela phambili depression lapha sihloko esihleli labo khona abantu underground isilethela abantu bethu esibathandayo sikhona apha eNewtown Vaslai yiyo uHenry Nqumalo Street uma ukhangelisisa kahle izikhathi lezi ya yizo ezenza ukuthi abantu beyenza ukuthi bengazwisisi ukuthi abadala bafuna ukuthi uphume lele hayi ukuthi uphume belele exactly izikhathi lezi vele uyabuphuma belele kodwa bona bafisa ukuthi uphumelele sokunjalo mbona ngathi sokumhla ka too much kanti ungawumalana embize lapho umcebisi mcebisi kuthiwe lo sanda kuthenga imoto isitsha anti watsho njalo abadala kodwa osanda kuthenga isitsha obekade ehleli lapha phezulu asamboni right osanda kuthenga isitsha ake ucheke amakulusi ukuthi aseduzeni ezamakulusi sondela ngabandoda ezamakulusi ubulisa abantu before sikhithimele phambili ezamakulusi ezikhona nje ya lo osanda kuthenga isitsha nawo kuyajabulisa kakhulu nibatshayela izandla besondela kuyajabulisa kakhulu ukuthi umuntu wagida lo yise emaphathini enijo umbonise ngaka phakamisa isandla mfana umuntu wagida lo baba uyise sasigida so emaphathini umfalwa yes phakamisa isandla sondela ngamna wami ya uthi ekunikela banza bheka mina sichawu uSheroni kanti okay akuba muSheroni wani lokhuza umfana uzadanza mina zabheka haya sipho oh haleluya ngifuna ukuthi isiqephu sika Sheroni injongo yokujabula abadala nyabonga umalume esethe sisondele njabafana abancane nanye ke ngithanda ukuzwa lokhane ngangakuzwa so nxa kulabantu abanengi so siculeni sonke masithi wayekeleni bekhulume ngoba banayo imali ngakho bekiya ngepirates wensimbi zingamlazothe esiqoka amawaji echolochi abalandeli bensimbi zejwani zingamlazothe esiqoka amawaji awuzama hayi injongo yokuzikholisela abantu bakithi siyabonga mina lo bangikhuluma kodwa ngikanathi ngiyavuma awuqhwebo baba mina ngikanathi man haleluya nawu mamethi nathi haleluya siyalithanda lonke abantu bakithi indlela elisapota ngayo lisenza sibe happy liyasinikeza amandla ukuthi siyenza khonke likufuna yanjo uthi mama wami ngathola kanzima lapho sengitholele message evela ku Facebook bethi kanyekela uthuni mina ngicishe ngadangala lapho sengibeka izikhali kodwa kwaya lezi nkulu yezinkulu zerumba zathi haleluya wonale madoda jwane siyalithanda lonke mali senza sibe happy thank you Jesus ya siyabonga abantu haleluya wo ya mahla bezulu zwanini isikhalo sami mina ngiyalicela lina bathandi bayirumba ke lithwala ifleki ligiye ngamankulu noma kukhona izimfamona okufana lengulube lokhu kukhula lamano kambe kufuza imthwentwe kuhlaba kusamila ngoba mayeqala ukusapota yena uvula ama-fake account ethuka lapho abasaqala ukucula yathuka nalabo okukudala bacuma manje lifuna saze kanjani ya Danko. Danko.
hayi abadala ntini Uyebo nami nyazi ukuthi silodiwo oludinga imali ngizwile indaba yakho uthi kufika abakhwenyana bethi bacela umlilo kodwa befuna uSharon maye mina ngilovalo umntana ngiyamazi mina ikokona ke sikuzwayo Dango siyabonga. Indoda lana ihlalele eduze la. Bafana nabafana bekhezi boyithu. Elimthayela ukhwelo. Amakhwelo bema labo sisi. Ngoba yeke sithi bomama. Osmile vela abazwakali lokuthi bakhona akhwela kulakhwelo. Kuthiwa ezasematambeni kodwa kulakhwelo. Ya. Bheka mfana ngandlale deep shoot ngaze ngishoda i10 ukuthi rent yami ikwane. Ngabe sikwani le rent. Nanse yini? Sebe ivela nga. Ekathile shini. Ngicela. Hello Mcebisi ozala bafana. Fast. Ngiyabonga. Osanda kuthenga isitsha ngasondele ngapha limthayela izandla lamakhwelo lempululu osanda kuthenga something Yazi ithini ingoma yakhe ingoma yakhe lapha ekuqaleni kwayo ingakazi ingene ngale hayi mina vele ngifuna ngomani sikhuluma okay liyayazi ingoma yakhe liyayazi ingoma yakhe liyayazi ingoma yakhe right so ndezi ingakafiki ngale bunandini kulezi izinto eziculwayo ngapha yeah manini ngimnika umbhobho yeah manini ngimnika umbhobho mina ngizaba ngamakataronge ngizafaka ijeki Tula ndoni Okay soqala la Kathi uNashini ecula amamaski le ngathi phansi ubese wona uYutas Right azam le ngathi phansi thatha le alright Mina ngizaba amakatari ndoda Siyabonga Yebo Wathi nami ngiyafisa ukuhamba ngemoto esiphezulu Ganga Alright okay sanibonani bakithi Ninjani kodwa siyaphila nathi abantu bangene kahle eminyakeni omusha hayi nathi singene kahle izesilokho esincenge emakhaya sifike nje namhlanje sifike namhlanje nathi sithi sizokweseka abafowethu angisho umsindo phela 2 seconds ngisikhulumele ngihambe invoice kwami kuncane kakhulu mana kuyaloku ukukhuphuka alright bafowethu sizoxhasa insimbi zezwane lomxolisi Mr Bones angisho abayibona abanikazi bomcimbi angithi sicela ukuthi libanikeze lonke uthando elinalo namhlanje ilanga laba ngithi cela libatshayile izandla alright njengomuntu ade ngekho kwesinye isikhathi into enhle kumele kuyibonga ngisho ake sitshayeleni umxolisi Mr Bones izandla ngengoma yakhe edle umhlanganiso umnyakeno odlulileyo ngithi bathi eqamule umnyaka ngisho thana izandla umona usebenzi umuntu mayeshayila ushayila ngisho unumber 1 unumber 2 insimbi zezwane libatshayila izandla unumber 3 uthi nami ngiyafisa ukuhamba imoto eziphezulu litshayila izandla phezu kwakho konke khona lokho sicela ukubonga iRumba News iyasigqugquzela iqinisa thina abaculi
mayilokhu isenzela izinto ezifana naze nalezo bakithi angeke ngibe mningi ivoice akulalutho siyabonga Dango, limtshayele izandla, limtshayele umbululu. Tshona izandla. Zwana. Lithatha izandla lapha kwanenginengi. Ngiyabona umzukulu wami lapha. Dlala imetsi zakho, ukuze uphile. Hlanganisa inombolo. Ukuze uphile. Yaze ngeke ngabona usamangwele lapha manje ngabonanga. Mambone kahle. Umntaka dadewethu ngiyamnanzelela. Ivini komnya. Uyatholakala yini umuntu ocula ingoma lethi imethi? Uyabonakala yini ngapha? Siyenzela ukuthi sondele ngapha fast. Hlezi mhlawumbe ngathi something. Phambi kwabantu. Ocula ingoma ethi imethi something kabuye ngapha. Lezi ezidla lokuza lamanzi. Ya. Phela ngendlela ezenemali akona sengayikhonjelo. Azomama so. Uyalala ubambile. Ya? Unazana futhi. Akeleke lu zoneni momkhaya. Umuntu ungambona ethwele utshwala maybe yabukhulekisa. Ungabe usukhuluma yembona umuntu osontayo. Even umuntu onjengamso ungabe uhlala ukhuluma ukuthi ulomfazi. Angifuni wona uzachitha umcimbi. Maybe yabukhulekela. Umzukulu ambone lapha. Maybe ukhatha. Ungwenya ukhona yini eduze? Usitshela. Sabakwena. Usitshela sabakwena. Right, hayi asigijime ngohlelo. Uthi ayisuka suka. Hayi wena suka suka. Suka wethi yaporosi. Suka. Ake sithini chi. Suka. Chichi. Ake sithini chi. Yabona ngo chi lapho.